Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala ni'matil iman. Alhamdulillah ala ni'matil Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi rasulillahi ajma'in, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ilahi anta rabbi wa ridhakal matlubi. Sahabatku, saudaraku, para pencinta ilmu yang insyaallah semua kita dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Segala puji bagi Allah mengawali majlis ilmu kita ini. Alhamdulillah, dan tidak lupa salawat dan salam untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan Allah selalu membimbing kita, menuntun kita menuju jalan yang Allah ridha, dan di akhirat insyaallah kita sekeluarga mendapat syafaat dari beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Baik jemaah berbahagia, kita masih fokus dengan pembahasan qalbu. Saya ingatkan kembali di mana kita paham betul manusia itu ada 3 jenis kalbunya. Satu kalbun mayyit, satu kalbun, yang kedua kalbun marid, yang ketiga kalbun salim. Kalbun mayyit, hati yang mati. Kalbun marid, hati yang berpenyakit. Kalbun salim, hati yang selamat. Pertama kita dah bahas minggu lalu, kita singgung sudah kalbun mayyit, hati yang mati. Kita ulang balik sekejap supaya menyambung. Manusia ini kan terdiri dari 2 unsur. Satu unsur jasmani, satu lagi unsur rohani. Jasmani itu ada makanannya. Kalau jasmani tidak dikasih makan 2 bulan, tak makan, tak minum, saya rasa matilah dia. Sama rohani ini pun, kalbu ini pun ada makanannya. Ada makanannya. Baca Quran, zikir, muhasabah, itu makanan rohani. Nah, kalau dia tidak pernah kasih makan rohaninya, tak pernah sholat, tak pernah mengaji, tak pernah nuntut ilmu bertahun-tahun, akhirnya apa yang terjadi? Mati hatinya. Nah, sahabatku, kalau zahir yang mati, badan yang mati, tidak ada makanan yang boleh masuk. Ya kan? Kalau badan dah mati, nak makan apa lagi? Tak boleh. Sama, kalau batinnya mati, rohaninya mati, kalbunya mati, itu tak boleh nak makan apa pun dah. Solat dah tak boleh. Tak ada hati. Menuntut ilmu tak, walaupun rumahnya dekat masjid. Saya cintuk semalam firman Allah surah Al-Baqarah ayat 7. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum azabun azim. Karena hati dah mati, apa yang terjadi? Tak pernah dikasih makan. Lalu Allah cop, stempel, khatamallahu ala qulubihim, terkunci mati pintu hatinya. Ini berbahaya sudah. Sama, bagaimana hidayah mau masuk, bagaimana rahmat mau masuk kalau hati ditutup? Itu persoalan. Terkunci mati pintu hatinya,
wa ala sam'ihim, dan pendengarannya pun dah tak dengar soal kebenaran. Wa ala absarihi, dan Allah butakan matanya dari melihat kebenaran. Nah, walau azabun azim, ya? Dan mereka akan mendapat, ingat, mereka akan mendapat azab yang sangat pedih. Akan, bukan sekarang, nanti. Jadi yang tak solat tu memang sekarang happy dia, betul lah. Dia bukan azab sekarang pun. Allah kata tunggulah azabku sangat pedih, tunggulah. Mungkin waktu sakaratul maut, mungkin waktu dikubur, mungkin di akhirat, tapi tunggulah, bukan sekarang. Sekarang kau happy lah dulu. Okey, itu dah kita bahas minggu lalu. Sekarang kita lihat yang berbahaya apa. Ini dia. Silakan bagi yang ada handphone boleh buka Al-Quran surat Al-A'raf ayat 40. Silakan. Kita rujuk situ. Ini efek daripada hati yang mati karena tidak pernah dikasih makan ini. Ini efeknya, bahaya ni. Al-A'raf ayat 40. Na'udzubillah min zalik, summa na'udzubillah min zalik. Mudah-mudahan, dan saya yakin kita tidak termasuk dalam ayat ini, tapi kita sangat sedih kalau ayat ini kena pada saudara kita, pada keluarga kita, sangat sedih. Surat Al-A'raf ayat 40, ya. Siapa dia? Al-Quran mengatakan, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha. Innal ladzina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha. Sesungguhnya, dimulai dengan kalimat inna, sungguh, ini bukan main-main. Sesungguhnya, ya, mereka memperolok-olokkan, mendustakan, mempersendaguraikan, ya, bi ayatina wastakbaru anha, ayat-ayat kami dengan penuh kesombongan. Hatinya dah mati. Hatinya dah mati. Yang muncul apa? Sifat sombong, sifat memperlecehkan, sifat mempermainkan ayat-ayat Allah. Apa ayat Allah? Dua. Kalau orang tanya ayat Allah, itu dua jenisnya. Apa itu? Satu, ayat yang terucap, namanya Quran, firman Allah. Satu lagi, ayat yang tercipta, namanya alam. Ini ayat dalam Al-Quran, jangan ayat dalam bahasa kita. Ayat dalam bahasa Melayu lain, ya kan? Ini ayat dalam bahasa Quran, ya. Jadi mereka memperolok-olokkan ayat-ayat kami, diantaranya memperolok-olokkan Al-Quran. Ini contoh apa? Contoh, kita akan jumpa orang macam ini. Dia memang tak sembahyang lah orangnya, memang tak salat. Cuba nasihat dia. Kita kawan baik dengan dia, atau saudara kita, abang, adik, kadang-kadang kita tanya dia, aku dengan kau ni dah lama kawan, dah macam adik-beradik rasanya. Bagus kan cakap ni? Bila lagi kau ni nak ke masjid? Bila lagi kau nak taubat? Bila lagi kau nak solat? Itu kan ketika kita mengatakan bila lagi kau nak solat, bila lagi kau nak taubat, itu nasihat atau tidak? Nasihat. Nasihat itu perintah Allah atau tidak? Memberi nasihat perintah Allah atau tidak? Perintah Allah. Wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Saling menasihatilah kamu dengan penuh kesabaran, dengan kebenaran. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Bertolong-tolonganlah kamu dalam perkara kebaikan. Kan gitu ayat Allah. Apa dia cakap? Aku tak solat, yang kau kepo kenapa? Tengok mulai.
Mulai kan? Wastakbaru anha, penuh kesombongan. Sombong kan dia. Engkau yang solat belum tahu masuk surga. Mulai kibar kalimat. Engkau yang solat pun belum tentu masuk surga tu. Ada tak keluar kalimat ni? Pendengar tak? Engkau yang solat aja belum tentu masuk surga tu. Aku walaupun tak solat, aku tak kacau orang. Keluar tak kalimat ni? Ya kan? Aku walaupun tak solat, tapi aku tak kacau orang. Siapa yang susah? Aku tak solat, siapa susah sekarang? Mak aku tak susah. Engkau susah kan aku tak solat? Tengok. Kita bercakap baik-baik. Yalah, kita ni orang Islam. Dia pakai apa? Lakum dinukum waliyadin. Bukan main. Macam nak lempang aja pasal. Lakum dinukum waliyadin itu ayat untuk orang kafir, bukan untuk orang Islam. Apalah main pakai je. Agamamu, agamaku. Kau ni apa lah ni? Pakai ayat sembarangan. Ini orang sombong. Okay? Aku walaupun tak solat, kau tengok happy aja aku. Aku tak kacau orang, tak kacau rumah tangga orang. Yalah, kau ingatlah kubur. Alah, yang kau sibuk kenapa? Kubur masing-masing apa? Tengok. Dia keluar kalimat tu. Kubur masing-masing. Betul tak? Aduhai. Kalau nak jawab senang aja. Pasal kubur masing-masing lah dia bagi tahu. Kalau boleh kubur ramai-ramai senang. Satu lubang kau dengan ustaz. Ya kan? Nanti malaikat datang tanya, kau tak boleh jawab, bangunkan ustaznya. Ustaz tolong jawab. Masalahnya kita tak boleh sama, kerana masing-masing lah. Tapi inilah orang sombong. Dan yang lebih parah, ini lebih parah, ialah kau tak takut neraka. Dalam neraka bukan aku seorang tau. Tengok artis-artis popular tau, yang kat dunia susah nak jumpa, kat sana jumpa lah bro, relax lah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Betul. Berani dia. Apa lagi? Aku cakap dengan kau ni bukan main. Memang aku tahu lah aku banyak dosa. Aku tahu. Sekali kan Allah suruh malaikat balingkan aku ke neraka. Malaikat tengok aku geram tau. Dia tangkap aku, dia balingkan ke neraka. Saking kuatnya lepas neraka masuk surga. Relax lah. Ini orang kita jumpa. Saya yakin bukan kita, ya kan? Tapi sahabat, saudara. Nah, apa yang terjadi? Efeknya apa? Kata Allah, orang sombong ni, la tufattahu lahum abwabus sama. La tufattahu lahum abwabus sama. Allah mengatakan dengan tegas, aku tidak akan buka pintu langit untuk dia. Aku takkan buka pintu langit untuk dia. Maksudnya apa ini? Menurut ulama tafsir ada dua maksud di situ. La tufattahu lahum abwabus sama. Aku takkan buka pintu langit untuk dia. Kata ahli tafsir, pertama, setiap doa yang dia minta kepada Allah tidak pernah menembus langit, satu, tak terbuka. Dan kita yang mendoakan dia pun tak pernah sampai kepada Allah, tertutup. Doanya tak sampai, itu satu. Nah, yang kedua, ini yang berbahaya apa? Kalau yang meninggal orang beriman, orang mukmin yang sejati, mukmin yang sempurna, itu rohnya akan dibungkus dengan kain kafan dari surga. Ini dalam kitab Tanbihul Ghafilin jilid 1 itu ada dijelaskan. Lalu roh ini dibungkus dengan kain kafan roh dari surga, kasih minyak wangi, lalu dibawalah ke hadirat Allah, menembusi beberapa pintu langit. Setiap melewati malaikat
malaikat akan bertanya, ma hazihi ruh, ruh at-thayyibah. Ruh siapa ni? Wangi ya. Baik ni. Ruh siapa? Malaikat yang bawa cakaplah, hadza ruh fulan ibnu fulan. Oh, ini ruh si fulan ibnu fulan. Bagus ah. Sehingga sampai ke hadirat Allah, Allah kata apa? Uktub illiyin. Uktub illiyin artinya apa? Kata Allah, tulis namanya di illiyin. Jadi ada satu tempat namanya illiyin, tempat yang tertinggi. Di situ semua nama-nama ahli surga. Macam kita ada satu benda apa namanya? Thumb drive kan? Itu kan boleh menyimpan berjuta-juta data. Betul tak? Itu ilmu manusia, apalagi ilmu Allah. Jadi semua calon surga itu sudah ditulis namanya, di-save, di-enligin. Lalu kata Allah, roh itu kembalikan ke bumi. Karena dari bumi diciptakan, dari bumi dibangkitkan nanti. Balik, lalu ada pertanyaan malaikat mungkin lah, selesai. Nah, roh yang macam ini dibungkus dengan kain kafan dari neraka dengan bau yang sangat busuk. Nah, Rasulullah ketika menjelaskan tentang orang ini meninggal, dia katakan apa? Ketika rohnya naik sampai di langit, la tufatahu lahu abwaabus sama, kata Nabi, Allah takkan buka pintu langit untuk dia. Jadi roh dia tak sampai. Roh orang beriman lepas, terbuka. Roh dia ni kata Allah, la tufatahu lahum abwaabus sama, aku takkan buka pintu langit. Kata Allah, lem uktub sijil. Ni. Jadi kalau roh orang baik-baik, orang beriman, namanya illiyin. Kalau roh orang yang macam ini, yang jahat, ahli maksiat, ahli neraka, namanya sijil. Sijil. Tulis itu. Lemparkan kata Allah roh itu. Aku tak mau tengok. Dah? Apa kata Allah lagi? Nah ini kadang-kadang kita perlu tegas, ya. Bukan setakat Allah tak buka pintu langit, Allah kata apa lagi? Wala yadkhulunal jannah hatta yalijal jamalu fi sammil khiyatah. Ini statement Allah. Bukan setakat pintu langit ditutup, aku takkan masukkan dia ke surga, kata Allah, sehingga unta boleh masuk lubang jarum. Ayo. Bahaya tak bekerja gitu. Orang yang macam ini di dunia happy lah. Kau boleh happy, tak sembahyang, tak apalah. Aku takkan masukkan engkau ke surga, kata Allah, sehingga unta boleh masuk lubang jarum. Yang punya surga siapa? Allah. Allah yang berhak memasukkan orang. Dia berhak menolak. Ya kan? Kata Allah, aku takkan masukkan engkau ke surga sehingga unta boleh masuk lubang jarum. Selagi rasa-rasanya mustahil unta boleh masuk lubang jarum. Nah, problemnya apa sekarang? Itu makanya kita kenapa selalu diajak mengaji, mari kita ke masjid, mari dengarkan majlis ilmu supaya faham. Supaya faham. Problemnya apa? Kita jujur aja lah, tak usah tutup-tutup. Orang yang macam ini kalau meninggal apa jadi? Kita tengok di surat khabar berita harian bahagian belakang ada gambar kan selalunya. Dia tulis apa? Telah berpulang ke rahmatullah. Betul tak? Itu jujur tak jujur itu? Itu kira-kira jujur tak kalimat itu? Kita akan katakan tak jujur kan? Kenapa? Karena kalau orang kembali ke rahmatullah itu pasti surga.
Orang akan kembali ke rahmatullah. Itu dipanggil oleh Allah dalam surah Al-Fajr ayat 27 sampai 30. Pak Imam hafal tu, yakin saya. Ya. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, ya kan? Irja'i. Itu. Tapi kita kena sebutlah. Ada tak yang berani cakap telah kembali ke laknatullah? Tak berani. Nak jaga perasaan. Betul tak? Sekarang dia meninggal. Ditanya, adakah mayat ni baik? Jawapannya apa? Kita takkan pernah kata jahat. Betul tak? Saya tidak menyalahkan orang bercakap. Dia tak ada pilihan lain apa? Kalau dia cakap jahat, nanti orang balik dia nanti apalah kau ni. Ya kan? Ini kan macam makan buah simalakama kita. Okey. Lalu ya, saya katakan tradisi lah. Kebiasaan kita apa? Panggil orang tahlilan kan gitu. Kenduri arwah kata orang kan. Hari ketiga 7, 40. Okey. Tak usah dibahas itu. Tapi kita kan di situ apa? Simple kan, steady bercakap. Pak Imam pun cakap, Ustaz pun cakap, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marilah kita baca Yasin, tahlil, tahkim. Mudah-mudahan Allah ampunkan dosa-dosanya dan Allah lapangkan kuburnya dan Allah masukkan dia ke surga. Macamlah Ustaz tu ahli jawatan kuasa surga pula. Dia nak masukkan orang. Allah yang kata begini. Serba salah kan? Serba salah kita. Kita macam mana pun kita kena doa. Ya, tetap baik sangka dengan Allah pasti itu saya tahu. Ini kan serba salah sekarang. Nanti kita tak datang macam mana? Dicangkap pula tak kawan. Dia dah meninggal kau tak ingat dia. Serba salah kan? Ini jamaah yang berbahagia. Ya. Allah yang mengatakan wala yadkhuluna jannah hatta yalijal jamalu fi samil khiyat, dan aku takkan masukkan dia ke surga sehingga unta boleh masuk lubang jarum. Okey, sekarang begini. In khairun fa khairun, in sarun fa sarun. Baik kau buat, baik kau dapat. Buruk kau buat, buruk kau dapat. Lan tajida li sunnatillahi tabdila. Allah takkan merubah perbuatannya. Okey. Saya selalu mengatakan, kalau orang tanam padi yang tumbuh apa? Pasti padi. Orang tanam jagung yang tumbuh apa? Pasti jagung. Ya kan? Orang tanam ubi yang tumbuh apa? Pasti ubi. Ini namanya sunnatullah, perbuatan Allah. Betul tak? Mungkinkah menurut manusia? Jangan mungkin menurut Allah. Bagi Allah tidak ada tidak mungkin. Ya, saya ingatkan, mungkin menurut kita, bukan mungkin menurut Allah. Ya, atau bolehlah, katakan, bolehkah menurut kita dia tanam ubi tumbuh stroberi? Menurut kita tak boleh. Jangan menurut Allah. Menurut Allah apa yang tak boleh? Malaysia boleh, takkan Allah tak boleh? Ya kan? Malaysia boleh, takkan Allah tak boleh? Ini bukan menurut Allah, maksudkan saya menurut manusia. Kita tahu dia tak pernah solat. Kita tahu dia kaki mabuk. Hari-hari berbuat di kedai. Orang solat dia kerli. Dan kau nak solat ke? Kirim salaman dengan Tuhan kau, tengok. Ya kan? Dia perli lagi solat. Macam dia jumpa Tuhan kau, apa dia cakap? Kau dah minta duit dah tu, dah minta rezeki dah. Tengok. Macam dia buat main-main. Kita tahu. Kan akhirnya apa? Mungkinkah kita tahu kawan ini tanam ubi? Kita tahu betul. Sekarang datang kawan cakap, yuklah kita doa sama-sama. Ya Allah, dia tanam ubi, ya Allah, tumbuhkanlah stroberi. Macam mana? Kita nak doa, nak ambilkan ke tidak? Fikir baik-baik. Kenapa? Betul kata betul ni. Ya kan? Sama kan? Orang ahli maksiat tidak pernah solat. Cubalah dalam sejarah.
sejarah mencatat iblis itu cuma sekali saja tak mau sujud pada perintah Allah, dikeluarkan dari surga. Dia satu hari 5 kali tak sujud. Macam mana itu? Ya? Mari sama-sama berfikir. Wa kadzalika najzil mujrimin. Itulah balasan bagi mereka orang yang jahat. Balasan. Baik. Sambung kata yang tadi. Sudah waktu sikit. Cuba buka Al-Quran surah Al-A'raf ayat 179. Ini juga kita jumpa orang-orang yang kita jumpa. Ini Quran dah cakap. Ya, saya yakin bukan kita, bukan, tapi mungkin saudara kita, sahabat kita kan. Nah itu Al-A'raf 179. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafilun. Walaqad zara'na li jahannama katsiran, ya, pakai kalimat sesungguhnya lagi. Sesungguhnya penghuni neraka itu katsira, kebanyakannya minal jin wal insi, dari kelompok jin dan manusia. Siapa itu orangnya? Lahum qulubun la yafqahuna biha. Dia punya hati tapi tak punya perasaan. Okey, saya tanya jemaah satu aja. Punya hati tak punya perasaan. Begini, saya atau kita lah, mata dah agak kabur sikit lah, kabur, rabun. Kita nak beli kacamata ni, nak beli kacamata. Sekali yang jual kacamata kawan lama pula. Kawan lama tau. Lama tak jumpa, dah rindu. Alamak, engkau kau jual kacamata ni? Kata kawan ni, aku dah lama tak jumpa kau. Ini hari aku spesial belanjakan kau. Ambillah satu, pilih. Wah, betul ke? Betul. Lalu diambil kacamata itu, ya kan? Yang untuk boleh baca lah. Sekali dia pakai, terang. Betul? Okey. Dia balik rumah, dia cakap apa dengan isteri dia? Aku punya kawan lama baik. Ni kacamata harga $2,000 tau. Dia kasih free. Baiknya. Dia puji kan? Betul tak? Dia puji. Dia kasih kacamata aku $2,000 free tau. Dia cerita dengan adik-beradik. Telefon lagi tu. Dia telefon adik dia. Tadi abang pergi pasar tau, nak beli kacamata. Jumpa kawan lama. Sekali dia kasih abang kacamata free $2,000. Baik betul lah dia. Dia puji. Betul? Jumpa kawan kedai kopi, dia puji kawan dia lagi. Lupa. Cuma kasih kacamata saja dia puji. Yang kasih dia mata siapa? Ini kita nak cakap sikit. Yang kasih dia mata siapa? Allah. Dia tak puji. Inilah orang tak punya hati, tak punya perasaan. Kalau mau tahu. Dah. Lebih tajam lagi mau? Semua lebih tajam lagi mau? Lebih keras? Boleh, tak ada masalah. Ini kan tak punya perasaan. Orang yang kasih kacamata kau puji sampai 1 bulan 2 bulan. Allah yang kasih mata kau. Okey. Ini lagi. Punya hati dan punya perasaan. Satu hari dia pergi gelang. Dan pergi gelang, tiba-tiba sakit perut, terdesak. Sakit perut nak buang air besar. Ketika terdesak buang air besar, apa yang dia ingat? Toilet. Betul? Tak ada ingatan lain selain mana toilet. Karena dia tahu hanya toilet yang boleh menyelesaikan masalah. Betul? Andai kata ada artis lawa
katalah Siti Nurhaliza, ajak dia makan bersama, free, pun dia tolak. Betul. Tiba-tiba kata Siti Nurhaliza, ikut saya makan, free. Tak boleh. Kenapa? Perut tadi. Karena dalam keadaan begitu, tidak ada yang boleh menyelesaikan masalah kecuali toilet. Betul? Okey. Setelah jumpa toilet, dia buang, keluar ke toilet. Saya tanya, berjasa tak toilet? Berjasa kan? Okey. Berjasa. Bayangkan kalau tak ada toilet ke mana? Tak kalang kabut dia. Setelah keluar dari toilet, jasa toilet dia lupakan. Okey, itu tak masalah. Betul kan? Biasalah gitu. Kita pun gitu apa? Lepas sesak perut, ya kan? Jumpa toilet, habis itu kita buang, betul? Relax lah. Kita pun tak ingat jasa toilet. Okey, tak ada masalah. Maksud saya apa? Jangan perlakukan Allah macam toilet. Tempat tersesak aja. Engkau bila sesak, engkau ingat Allah. Lepas sesak engkau lupa Allah. Betul tak? Ini yang disebut ada hati tak punya perasaan ini dia. Tuh banyak kalau dibahas waktu barangkali. Ya. Walahum a'yunun la yubsiruna biha. Dia punya mata tapi tak boleh melihat. Dia tahu kawan dia dah meninggal. Dia tahu nampak kawan dia dah meninggal, nampak saudara meninggal. Tapi dia tidak pernah mengambil pelajaran dari itu. Punya mata, dia nampak. Dia pernah nampak kubur, tapi dia tak ambil pelajaran. Ya? Walahum azanu la yasma'una biha. Dia punya telinga, punya, tapi tak mampu mendengar, tak boleh dengar perkara baik-baik. Cuba radio tu azan, dia boleh ganti channel. TV musabaqah tilawatul Quran, dia ganti, dia tahan nonton Tom and Jerry. Ya kan? Dia dengar orang mengaji, sakit telinga dia. Betul? Radio mengaji, Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar. Ganti channel, kak dengar dia. Ganti lagu. Widuri ala bagai rembulan no manis. Widuri indah bagai lukisan oh sayang. Widuri bukalah pintu hati akan menyayangi. Kan? Sebentuk cincin permata berlian untukku nak bertunang. Ya geres Cuba dengar selawat. Ya Nabi salam ala. Ini tak main lah. Tengok, sakit telinga. Ni kan? Dengar ramai-ramai baru mantap. Bagi mereka yang punya uang, berdamsa-damsi di nightclub. Bagi kita yang tak punya uang, cukup berjoget di sini. Oi, mantap, joget terus. Kalau dengar lagu-lagu suka, ngaji, dengar ceramah pahit. Apa yang kata Allah? Ulaika kal an'am bal hum adall. Dia laksana hewan ternak, lebih sesat dari binatang. Itu dia. Kalau kambing tak dengar tak masalah lah, tak dengar nasihat. Kucing tak dengar nasihat, tetapi dia manusia.
dianggap lebih sesat dari hewan. Ya. Nauzubillah. Ulaika humul ghafilun. Itulah balasan bagi orang yang lalai. Ini efek dari hati yang mati yang tidak pernah dikasih makan. Tidak ada jalan lain. Bagaimana Ustaz? Hidupkan hati itu. Cara menghidup di mana? Kita akan sambung terus. Ya, sambung terus macam mana hidupannya. Karena masih banyak cerita lagi hati yang berpenyakit. Ya, InsyaAllah minggu depan kita akan bahas tentang hati yang berpenyakit pula. Nanti dah sampai tahapnya kita akan bahas tentang menghidupkan hati yang mati. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma barik lana fil raja was'aban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fil raja was'aban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fil raja was'aban wa ballighna Ramadan. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.